Мнозина въстават против мене, мнозина казват за душата ми: за него спасение няма в Бога. Но Ти, Господи, си щит пред мене, моя слава, и Ти въздигаш главата ми. С гласа си викам към Господа, и Той ме чува от светата си планина. Лягам, спя и ставам, защото Господ ме закриля. Няма да се уплаша от десетки хиляди люде, които отвред са се опълчили против мене. Стани, Господи, спаси ме, Боже мой, защото Ти удряш по лицето всички мои врагове и трошиш зъбите на нечестивите. От Господа е спасението. Върху Твоя народ е Твоето благословение. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Боже на моето спасение, денем и нощем викам пред Тебе. Да възлезе пред Твоето лице молитвата ми, наклони ухото си към молбата ми, защото душата ми се насити на нещастия и животът ми се приближи до преизподнята. Аз се сравнявах с ония, които слизат в гроб. Станах като човек без сила, хвърлен между мъртвите, като убитите, които лежат в гроба, за които Ти вече си не спомняш и които са отблъснати от Твоята ръка. Ти ме тури в подземен ров, в мрак, в бездна. Натегна върху ми Твоята ярост и с всичките си вълни Ти ме порази. Ти отдалечи от мене моите познати, направи ме отвратителен за тях. Затворен съм и не мога да изляза, окото ми се умори от тъга. Цял ден виках към Тебе, Господи, протягах ръце към Тебе. Нима над мъртви ще направиш чудо? Нима мъртвите ще станат и ще Те славят? Или в гроба ще бъде проповядвана Твоята милост и Твоята истина в мястото на тлението? Нима в тъмата ще познаят Твоите чудеса и в земята на забравата Твоята правда? Но аз викам към Тебе, Господи, и сутрин рано молитвата ми Те изпреваря. Защо, Господи, отблъскваш душата ми и криеш лицето си от мене? Аз съм нещастен и от младини се топя, нося Твоите ужаси и изнемогвам. Над мене се пренесе Твоята ярост. Твоите заплахи ме сломиха, всеки ден ме обкръжават като вода, всички заедно ме обсаждат. Ти отдалечи от мене приятели и близки, моите познати се не виждат. Господи, Боже на моето спасение, денем и нощем викам пред Тебе, да влезе пред Твоето лице молитвата ми. Наклони ухото си към молбата ми. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Упование наше, Господи, слава Тебе. Бог Господ. Глас седми. Бог Господ явися нам, благословен гряди во имя Господне. Бог Господ явися нам, благословен гряди во имя Господне. Бог Господ явися нам, благословен гряди во имя Господне. Бог Господ явися нам, благословен гряди во имя Господне. Запечатано гробу, живот от гроба возсиял еси, Христе Боже, И дверем заключенным учеником представлен си всех воскресение. Дух правитеми обновляя нам по веницех Твоей милости. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Земнаго сана пояс оставив и почести, страдавче пред мучителем мстивым царем Христа Бога суща исповедал еси. И того ради многа страдания подъял еси, славне, тем прекрасным победы венцем увязался еси, от Царя всех царствующаго, с небесными вои светло преукрашен, предстоятому Савво моли, да спасет души наша. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Запечатаного гробу живот, от гроба возсиял еси, Христе Боже, и дверем заключенным учеником предстал еси всех воскресение. Дух правитеми обновляя нам по веницех Твоей милости. Гроб Твой, Спасе, войны стрегущий, мертвии от блистания явшагося ангела быша, проповедающаже нам воскресение, Тебе славим, тли потребителя, Тебе припадаем, воскресшему из гроба, единому Богу нашему. Господи, да не яростию Твоею обличиши мене, ниже гневом Твоим накажеши мене. В беззаконниих зачат есмь аз, блудный, не смею воззрети на высоту небесную, но дерзая на человеколюбие Твое зову: Боже, очисти мя грешняго и спаси мя. Дивен Бог во святых Своих, Бог Израилев. Страдания похвалою и венцев достоинством, славный страстотерпци, одеяшася Тобою, Господи, терпением бо ран беззакония победиша и силою божественною с небесе победу приняша, тех молитвами свободи от невидимаго врага, Спасе, и спаси мя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Чудо чудес, благодатная в Тебе зрящи тварь радуется, зачала бо еси безсеменно и родила еси неизреченно. Егоже чиноначалия ангелов видети не могут, Того яко Бога моли о душах наших. Прикосновися рукою ребром нестерпимым, близнец тумане, опалися прикосновением, но пребысть язвы осязая известнее и вещая нас ради пробуденному: Ты мой Господь и Бог мой еси, аще и страсть претерпел еси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Прикосновися рукою ребром нестерпимым, близнец тумане, опалися прикосновением, но пребысть язвы осязая известнее и вещая нас ради пробуденному: Ты мой Господь и Бог мой еси, аще и страсть претерпел еси. Като видяхме Христовото възкресение, нека се поклоним на светия Господ Иисус, който едничък е безгрешен. На Твоя кръст се покланяме, Христе, и Твоето свято възкресение възпяваме и славим, защото Ти си наш Бог, освен Тебе другиго не знаем и с Твоето име се именуваме. Дойдете, всички верни, да се поклоним на светото Христово възкресение, защото ето чрез кръста дойде радост за целия свят. Всякога благославяйки Господа, нека възпяваме Неговото възкресение. Защото Той, като претърпя разпятие, със смърт смъртта разруши. Помилуй ме, Боже, по голямата си милост и по многото си щедрости изглади беззаконията ми. Много пъти ме умий от моето беззаконие и очисти ме от моя грях, защото беззаконията си съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе, пред Тебе едничкия съгреших и лошо пред Твоите очи извърших, тъй че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето, в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето, Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта си. Поръси ме с исоп и ще бъда чист, умий ме и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, и ще се зарадват костите, от Тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърляй и от лицето си Светия Твой Дух не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния Дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение, и езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще възвестят Твоята хвала. Защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към всесъжение не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение. Въздигни стените иерусалимски, тогава ще Ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение. Тогава на Твоя олтар ще възложат телци. Непобедими явил ся стратилат, варварския козни победил еси, и страдалчествовав, славне твердейший, множество врагов невидимих поборил еси, темже венец изплел еси победи. О нас моли Христа Савво, всеблаженне, верою почитающих Тя. Любопытною десницею жизноподательная Твоя ребра тома испита, Христе Боже, созаключенным бо дверем, яко в шеол еси, с прочими апостоли вопияше Тебе: Господь еси и Бог мой. Кто сохрани ученичу длань тогда неопалиму, егда ко огненным ребром при стопы Господним, кто даде ей дерзость и возможи осязати пламенною кость всяку неосяжимую, аще бо не би ребро силу подало бранней деснице, како можаше осязати? Страданми поколебавшая, иже выше и яже низу сия благодать Томе дадеся, еже сия осязати, Христови же вопити: Господь еси и Бог мой. В 24-тият ден на месец април празнуваме паметта на мъченик Сава Стратилат. По неговите молитви, Христе Боже, помилуй и спаси нас. Амин. Хвалим, благословим, покланяемся Господеви, поюще и превозносяще во вся веки. Величит душа моя Господа, возрадовася дух мой о Бозе Спасе моем. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем, яко призре на смирение раби Своя, сей бо отныне ублажат мя вси роди. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем, яко сотвори мне величие сильны и свято имя Его и милость Его в роды родов боящимся Его. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Сотвори державу милостию Своею, расточи гордыя мысли о сердца их. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Восприятый Израиля, отрока Своего, помянути милость, якоже глагола к отцем нашим, Аврааму и семени его даже до века. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Низложи сильныя со престола и вознесе смиренныя, алчущия исполни благ, а богатящихся отпустити. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, Сущую Богородицу Тя величаем. От Бога, Бога Слова, неизреченною мудростию пришедшаго обновити Адама, ядию в тление падшаго люде, от святыя Девы, неизреченно воплотившагося нас ради, верни, единомудренно песнми величаем. Моих ходов рукою Твоею испытави язвы, не не веруй ми тому, уязвленному Тебе ради. Соученике единомудрствуй, и живущаго проповедай Бога. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Днесь весь ня благоухает, и новая тварь ликует. Днесь взымаются ключи дверей и неверия томи, друга вопиюща: Господь и Бог мой. Всякое дыхание да хвалит Господа. Хвалите Господа с небес, хвалите Его, вышних. Тебе подобает песнь Богу. Хвалите Его, вси ангели Его. Хвалите Его, вся силы Его. Тебе подобает песнь Богу. Хвалите Его на силах Его. Хвалите Его по множеству величествия Его. Поем Твою, Христе, спасительную страсть и славим Твое воскресение. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Томма глаголеми близнец, небесными егда вшел, еси, Христе, заключенным дверем, темже и неверовавше реченным: Емо от неверия время звествуя. Не несподобил же еси, Блаже, показати ему пречистое ребро Твое, и рукою и ногою язвы, онже осязав и видев, исповеда Тебе быти Бога ненага и человека непроста. И вопияше: Господь мой и Бог мой, слава Тебе. На Тебе слава подобава, Господи Боже наш, и на Тебе славу отдаваме, на Отец и Син и Святия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Слава на Тебе, който си ни показал светлината, слава във висините Богу и на земята мир, между човеците благоволение. Хвалим Те, благославяме Те, покланяме Ти се, славословим Те, благодарим Ти заради великата Твоя слава, Господи, Царю Небесный. Боже Отче, Вседержителю, Господи, Сыне Единородный Иисусе Христе, и Святый Душе. Господи Боже, Агнец Божий, Сыне на Отца, който вземаш върху си греха на света, помилуй ни. Ти, който вземаш върху си греховете на света, приеми нашата молитва. Ти, който седиш отдясно на Отца, помилуй ни, защото само Ти си свят, само Ти си Господ Иисус Христос, за слава на Бога Отца. Амин. Всеки ден ще Те благославям и ще прославям Твоето име во веки и во век века. Господи, прибежище си бил нам от рода в род. Аз рекох: Господи, помилуй ме и изцели душата ми, защото съгреших пред Тебе. Господи, към Тебе прибягнах, научи ме да изпълнявам Твоята воля, защото Ти си мой Бог, защото у Тебе е изворът на живота, в Твоята светлина ще видим светлина. Продължи милостта си към тия, които Те познават. Сподоби ни, Господи, през тоя ден да се запазим от грях. Благословен си, Господи, Боже на отците ни, хвално и прославено да е името Ти во веки. Амин. Да бъде, Господи, милостта Ти над нас, според както Ти се уповаваме. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ме чрез Твоите наредби. Благословен си Ти, Светий, просвети ме с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна, делата на ръцете си не изостави. На Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение, Теб слава подобава, на Отец и Син и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Ост нами чистими пойте со ангели, человеци, воскресшаго тридневно из гроба и мир совоздвигшаго. Похвали, Иерусалиме, Господа, хвали Бога твоего, Сионе. Явился еси священным Твоим, Спасе, апостолом, дверем заключенным, теми обновляя нам Божественный Дух Твой. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Учеником сомнящимся в осмий день представ Спас, и реже: Бяхом собрани, и мир дав Томе возопил: Прииди, апостоле, о свящих дланех, в нихже гвоздии я возоша, и доброе неверието минув, верных сердца в познание приведи, и со страхом возопи: Господь мой и Бог мой, слава Тебе. Благое да славим Господа и да воспеваме Твоето име, Всевышний, сутрин да возвестяваме милостта Ти и истината Ти всяка нощ. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги нашия, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Земнаго сана пояс оставив и почести, страдавче пред мучителем мстивым Царем Христа Бога суща исповедал еси, и того ради многа страдания подъял еси, славне тем прекрасным победы венцем увязався еси, от Царя всех царствующаго, с небесными вои светло преукрашен, предстоя Тому, Савво, моли да спасет души наша. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Запечатан от гроба, живот от гроба возсиял еси, Христе Боже, и дверем заключенным учеником предстал еси, всех воскресение Дух правитем и обновляя нам, по велицей Твоей милости.